Sa tuyang tema ko niyan, may connection man giraray partner sa nagayaring meeting. Yes, 10th World Meeting of Families. Diyan sa Roma. Correct. As in, sa tuyang tema naman partner ngunya na pagkahapon, iyo ang youth and elderly, their respective role in the family. Youth and elderly, their respective role in the family. Yes. Oo. Magayon ining pag-ururun-urunan ta ngunya na pagkahapon. Yeah. Diba? So, elderly, medyo aram tanaan role. Di ba? Yes. Kasi usually, sa phone pakapon kan pagiging aki pakita partner, igalang nindo ang mga magurang. Igalang ta ang mga lolo and lola. Yes. Pero so youth, ano man ang gadang role kan youth sa pamilya? Correct. Diba? May youth na sige sa ng karawat. Diba? May youth na day aram kung ano ang sa indang goal sa buhay, diba? So youth, sa indang papadungan. So youth partner, na-establish sa indang role as a youth sa sa barangay, diba? Kasi may mga youth organization. Yes, diba? tama. Pero ano daw ang role kan youth sa laog kan pamilya? Tama, okay. Diba? Hindi na kita magparapahaloy partner. Sige. Kaya kita magparapahalo yun. May mga makakaibahan kita via Zoom partner, Yes. Oo. Mga kaibahan ang sa tuyang Population Officer for Adolescent Health and Development. Siya partner sa ruman na former youth leader, si Mr. Jimus Barrios. Si Ringman, Financial Advisor and former youth leader, si Mr. Franz Dominic Samar. Okay, yun. Good afternoon. Nasa indong duwa. Sumaro ang DCGB sa pagselebrar kan World Meeting of Families. Yun. Okay, acknowledge naman muna partner si ang sa tuya makakaibahan tadto. Naka-standby naman siya sa Zoom si Chair Edith Lawenco Manila. Siya ang Albay Senior Citizen Federation. Yes. Pamayo partner. Chair Edith, maray na pagkahapon, okay? Partner, standby lang muna si Chair Edith. Okay. Okay, sige. Maray na pagkahapon sa indo mga sir, kay Sir Jimus and Sir Franz. Pareho ini naging youth leader. Correct. No? Okay. Bago ang gabos, putunta mo na ang nakadasaro. Kung pira ng edad din da? Oo, diba? sige daw. Baka dahil man nag-aaralawig ang edad ta, no? Oo eh. Sir Jimus, pira na po ang sa imong edad? 29 po muna na tao. 29. 29. Sabi ko na sa imo, matuay ni sa Sir Jimus eh. Okay. Si Sir Franz, pira pang edad? 26. 26. 2 years ago. Yes. Seryoso? 2 years ago. 2 years ago, 28 and 29. Ayun. Diba? So, nagkaagi man sa, ano po kini? Nagtutubod? Seryoso? Di ka na agad, partner kaya, ano yan, napod kaya ni, garo mapagalon patubo doon yung tawang ini, o yung napagkahapon. But anyway, sa tuya, pag-urulayan ko niyan, kasi, even ako, sa tuya na mga bisita, even ako, di ko na-establish kung ano man agad ang role kan youth sa pamilya, sa loob ng pamilya. Kasi usually baga, yaon sa na dyan, di man ako kaya nakalaog sa mga youth organizations. So, ako kang youth ako, sige ko sa ng eskwela. Kawat, eskwela, tapos makaon sa arong, mauli. Anong sira pa. Arog kayan, maagad balon, etc. For sure, the whole ini partner na mahera sa tuyong dawata, nagka-conduct sinda ni mga formation sa mga jóvenes. Yes, diba? okay. So, sige, parehong kahaputan na po sa indo pong sa diring pangunawa sa iling po nindo ano po ang role kan youth sa laog kan pamilya. Sa laog kan pamilya kita Okay. Ano daw ang role kan youth sa laog kan pamilya? Si kuya and ate, di ba? Sa mga youth diyan, magdungog po kita kay Marita baka sige sa nakita kiagad kibalon, no? Okay, so punta kay Sir Jimus. Sir Jimus, maray na hapon tabi sa imo. For you, ano po ang role na pinagagampanan kan mga youth sa laog kan pamilya? So, marahil na po sa tapos na meeting ng
siguro first and foremost, ang kabataan ba ganun yun? Nasa edad yan. Sa panahon ini ng pagklase, ito, sa panahon ini sa security. So, kailan ito ang pinaka-interesting role talaga nito. Maging marhay na akin. Ano po? Maging marhay na akin. Maging marhay na i-emplo sa mga uhod ninda. Dapat pala, hindi pala ng mga kabataan yung kumitugang sila younger pa sa inyo. Dapat maging role model man sila sa inyo. Bilang marhay na akin. Ano po? Ang pandua po is gampanan ninda sa mga tinawang responsibilidad sa inyong kamagulang. Saro po na responsibilidad ka magulang sa mga aki, iyo po ang tawan sila ng edukasyon. So, in return, kaipuan tap po na gampanan man kung ano ang kaipuan, tangali matapos po yung pag-agal. And siguro pagtulong point is maging marhay sa mga magulang, maging marhay na aki sa mga magulang. Sa panahon po yan, ang mga kabataan po, ang iba po is rebellious. Ano po? Nagre-rebel din yung panahon ka, nagre-rebel sila. Panahon na din sa ng tikno, nadadagit. Sa edad na anitit sa ng sugo, dagit, nag-tiktok gayon. Kasi ba, facial lang kung dito. Ano po? Kasi minabasa akong article. Okay. Susaro na aki, na apo, nag-tiktok, sigsugo kang lolo, sinuntok sa lolo. Ano po, makamundo, they are affected already with this mga bagay like TikTok, like online games. Minsan po napapabayaan ta ang sa tuwing responsibility sa araw. Kaso bago namundo ako, tanabas ako, nag-abot sa aksyon na kay puwan pang suntukon kang ako so lolo niya. Para ito masana. So siguro yan ang third point na ang bilad sa pamilya ta sa arong ta bilang kabataan, dapat po maging marhay kita na modelo, marhay kitang ihemplo, ugaman kita mga nguhod pang tugang. So yan po muna ang sa ko yung maisha. Okay. Partner, nako ako so punto kan panduang sinabi ni Sir Jimus. Actually halos gabos ito siguro mahalagahon sa aki. No, kasi sabi nga ni Sir, ini baga sir, ang edad kang ning youth, ini so mga very sensitive pang edad, sabi mo nga ni baga kasubago, nag-TikTok sinuntok sa lolo, di ba? Nag-Mobile Legend, dahil mo na mapairo, di ba? Nakakalingaw kita kan sa tuya ng mga responsibility sa laogan pamilya. So, ini man ang time na nag-aadal kita at the same time, di ba? So, ano ang pinagigibot sa mga inaadalan ta? Pigtuturuan kita sa eskwelahan kita kung nganing makaukod kita. But the question is, being a youth, so mga nagkakaurukudan ta sa eskwelahan, the question is, na-apply ta daw sa laog kan pamilya. Yes. Oo, yan ang dakulang kahaputan sa tuwi ng mga kakian, di ba? Baka matibayon sa nakita, may mga matibayon sa nasa laog kan eskwelahan. Pag-abot sa laog kan harong garo daing naadalan. Kaya baga minsan, ang mga magurang pigtataraman kita, garo ka nga daing inadalan. Yes. Kaya pala iyan. At ihapot kita, iyan ba ang naukudan mo sa eskwelahan? Yes. Diba? Totoo yan. Kaya ang mga magurang minsan, mahapot sa ayan ang naukudan mo sa pag-eskwela mo. Kasi sa tuyang naadalan duman sa laogan eskwelahan, daita na apply duman sa laogan harong. Oo, lalo pa ta saro baga sa ipigdaong responsibilidad sa mga magurang iyo ang matauwaning marhay na edukasyon ang mga kaakian. Correct. Sabi ni Sir Jimus Kasubaago, dapat kita na mga aki maibalik naman ang responsibilities ta bilang mga aki sa magurang. That is the way on how we are going to give back duman sa edukasyon na pinagtatao sa tuya kan sa tuya ng mga pinagpapaadal kita kan sa tuya ng mga magurang ngunyan, so naukudan ta sa eskwelahan duman ta primerong i-apply sa laog kan pamilya. Correct. Yes, tama ka dyan, partner. Aramunta naman ang kasimbagan ni Sir Franz Dominic Samar. Go ahead, Sir Franz. Diyos maray na hapon pa, Sir and Madam, and sa gabos na paraan tabay.
igo po akong duwang punto manod sa roles no kan mga jóvenes sa laog kan pamilya. Considering in the context of the family as the smallest unit no kan sa tuyang syudad. Number one, syempre, roles and responsibilities. Being the next generation, kaipuhan na agad na i-practice, isabuhay, hopefully, kan gabos na jóvenes, itong pag-practice kan mga simpleng roles and responsibilities sa laukan harong. Inisa na ning, ang pinakasimple dyan, ang pagsunod sa magurang, kapag abot kan napit na panahon, dyan man na masunod sa future work. Kaya sarong role na agad is ang pagsunod yung tama sa magurang. At is kan simpleng mga household chores, magpugas, plato, maglinig. Tigpa-practice ta na digdi kung sisay kita o kung sisay ka bilang joven, magiging kung sisay ka magiging sa futuro mo. So very important na role is yun nga, the role and responsibilities sa kalooban pamilya. Pandua dyan, kung may mga tugang, o mas kibara, being a good kuya or ate, a good example to your siblings, to your cousins. Pwede di ma-reflect sa mga naukudan sa luwas as in laog ka eskwelahan. Pantulo, syempre, family support, no? Pag napapagalan magurang, role kan sa iyang aki, nasuportaran, ipagluto, ang ibang magurang dyan, mapahilot, no? Sarap yan, bako ining simpleng masinuguon si mama, masinuguon si papa, pero ini sarong pagpapahiling, suporta, physically, mentally, no? Ini pong tulong punto ang para sa kuya, pinakamagayon na roles and responsibility. Pero kung madagdag kayo kitang apat, dyan po malawag sa spiritual. Magiging sarong practicing Catholic, practicing Christian, may papahiling kadigdi, paano mo isinasabuhay, sunaakudan mo sa katekismo, ang pagkadaba sa magura, ang pagiging sarong tao, ang pagiging sarong matamay din tao. Ika ang magtagara sa pamilya kung nakakalingaw asin ni Papa. Very touching na mensahe mensahe ni Sir Franz. Ano? Para mo ito. So, may mga magurang baga talaga partner na pag uli sa harong pagal. Correct. Anong pigibo ta bilang youth, no? Mapahilot, mapatimpla kape, mapaluwag maluto. Yes. Sa paaging iyan pala, ano sabi ni Sir Franz? Daw ko lang bagay ito para That sa mga is the way na pagpapahiling takan pagkamo ta sa satuya ng mga magurang. Ang paghugas kan pinggan. Sabi nga ni ibaga ni Father Butch Kasubago, pagiging independent. Yes. 'Di ba? Pigtuturuan ta sabi kan mga magura, sabi ni Father Butch, as a parent turuan ta sa tuya ng mga aki na maging independent. So tatao na maghugas, tatao na magluto, etc. etc. Household chores. Correct. Household chores. And then so pantulong point ni Sir Franz, ano? So kapag gini maging marhay na ehemplo. So pagpadaba sa magurang, yes. Maging maray na tugang or sa iba pang sa kapwa, 'di ba? Okay. Yes. The question about ang apot diyan na pe-perform ta yan bilang sarong youth. Day kita madikta kung dapat o dapat gibuhon yan kan sarong aki o sarong youth, kundi ang potontaan sa dira ninda. Bilang sarong youth po, nape-perform ta daw po yan. Yes. How? 'Di ba? Ano ang pangmati kung sarong youth ka nape-perform mo yan, nagpapadaba ka kan magurang mo, nagiging role model ka sa imong tugang, nape-perform mo ining mga household chores, duties and responsibilities bilang sarong aki pag napapagalan ng magurang, nagigibo mo daw po iyan bilang sarong youth or dai. And how anong pangmati? 'Di ba? Kung nagigibo mo, ano ang pangmati? Kung data po nagigibo, ano ang pangmati? Yes. Diba? And kung data talaga nagigibo,
may bagibo kita partner, di ba? Mhm. Baad matabangan tang sa tuyang sa diri na mahipnoan tang sa tuyang mga pagkukulang sa laog kang pamilya, di ba? Okay. Sir Jimus and Sir Franz, ano kaya sa hiling nindo ang pag-uugali kang mga jóvenes na nakakaligdaan ta na towards elderly, lalo na po sa mga lola as in lolo? Mhm. Okay. Inutunta mo na si Sir Jimus. Ayun po, magiging tuloy na hapon. Naroon doon magpaya so nurat ni Pope Francis 2 years ago. Mhm. Okay. Sabi niya, wala aki take away culture mo niyan ang mga kabataan. Ano po, ano ini mga take away culture? Hinot sa gabos, so mga importante dapat na mahalagan sa ninda, padabaon Okay. ninda, Mhm. tawan nila importansya, minsan nalilingawan. Hindi man po yan sa gurang, sa laugang. Yan po, sa laugang araw. Very bako na importante na danguguntang sa tuyang lolo o lola sa laugang pamilya. Ay minsan nga si mama, si papa, tayo ko na sila lang, nagsusuway pa ako. How much more tigi kay lolo, kay lola? Mhm. Medyo harayo ang buod. Mhm. Maswerte ko ta kung si Suaki, Suapo, nagtakula kay lolo, kay lola. Takot nga ni Minda kay lolo, tapos kay lola, mama and papa, no? Mhm. So, digdig, nahiling ta na mismong sa laog ng harong, nahiling ta yung take away culture na kung sa'yo, mismong membro ng pamilya, data na natigatawan pansit, ang boses ng gurang, data na silangog, Mhm. take kitang labot. Actually, awa ko kumuha kayo ng example dito sa mga elder niya. Ano po? Ang mga apo, mga aki kaining elderly, mataram ka, I love you, sorry, pag nasa deathbed na, ano po? Yes. Makamundo ining realidad na Mhm. kami nagluluya na sugurang, nasa Katrina sana, saka nagpapahiling care, ano po? Mhm. Saka nagpapamati kang pagkamuo, Mhm. saka nagpapahiling kang pagrespeto, alagad kang sinamaksugpa, galiting papabayaan ta sana. Mhm. Pag So, ini po ang mga nahiling ko na ugali mo niyan ka mga kabataan. So, Mhm. halawig ang buot nila sa magurang. So, importante na habang yaon pa sila, actually, pag kami nga nakipag-istoryahan sa mga kabataan, ako niyan na maksugpa sila, ako niyan yaon pa sila sa katayin, puro kaiba, tapa nakistoryahan. Ipatmatik na mo niyan, na namutan pa sila. Kita nag-agad man pag-dispensa sa mga maraot na nagibuta o mga kaliyahan na nagibuta sa laog ng araw. Ang akot ko permi dyan, nuarin pa, ano po, Mhm. Yo, oo. nuarin ka pa sorry, nuarin ka pa mapasalamat, nuarin ka pa masabi na I love you, ano po. Mhm. So, ang panahon na yan po, dapat po araw-aldaw. Bako po, so panahon kang sinda maluyan na sinda po pawaran. So, yan po muna matuto. Okay. Yes. Minsan nga ni partner nagtataram ang mga natataraman ta sinda pagkawat day na kita nadadangog, Ayo eh. 'di ba? Mhm. Maibi-ibi kita. Ano pa man. Pag may Pero mga makita nadangog. na sa udyan na. 'Di ba? Tapos Oo. minsan gigibutan na sa ng karawan sa mga lolo and lola. Yes. Tay nga day ka na mag-iba, tagurang ka na. Oo, di Araw mo na ka- kaya kaya. Nailing mo na baga. Diba? Okay. Okay, sige. Doon naman kita kay Sir Franz. Okay, sige. Si Sir Franz. Go ahead, Sir Franz. Maray na hapon po, Okay. Ini po kayo natatarawan ko. Pero pwede siya maging out of context, pero Mhm. ibong-ibong na lado. Okay. Inutunta po sulado kan mga kabataan. Pakiulay, daiman sindan, daiman nagburang an sa tuyang mga lolo, lola, tito, tita, mama, papa, yung basta-basta. Mhm. Sabihin, paano ba? Rinibo ang inagihan, milyones ang inagihan. Kaya ang tigtataram minda sa satuyan ng mga jóvenes, importanteng madangog. Dahil na mautro, imbis makaukot. Ano? Panduwa siguro, manungod sa puntong yan, dahil man kita isusugol kan sa tuyang mga gurang, kan sa tuyang lolo-lola, sinipapa, sa karatan. Terming ang muyaninda sukarahayan. Mhm. Minsan nga medyo difficile sa buton, sa edad pa, nataar kaan, but there's wisdom behind. And nagtutugod ako duman.
minsan sa ngunyan, dipisil sa buton, pero ang sindang mga sinasabi, medyo harayo man sa buot ta o makulog sa buot ta, pero para ini sa ikararahay ta. Mhm. So, permi dapat na magtangog, day man, day ko po aram kung iyo pa'y na apod nindo, alagad kan ang lola ko buhay pa, ang apod ni kan sa iya, patriarka kan pamilya, matriarka kan pamilya. Matriarka. Pot sabihon, grabe na inagihan niya na pwedeng ikaheras, especially sa younger generation. Iba man ang context nun yan. Mhm. Ito po sa dua kong punto. Nalugod kita mga jóvenes, dangogon, magdangog. Okay. Yes. Maski di kasasabutan Mhm. sa buhay, maski dipisil. Promise ko sa Indo na dahil man kita igigiya ka ini sa karatan, Mhm. sa kasalan, pero may ining pasiring sa karahayan. Mhm. Pero Okay. maduma po ako sa ikadua kong punto. Mhm. Sige. Para man sa mga lolo-lola, lugod po, dangugaman ang sa inyong mga apo, mga aki. Minsan sinda nagagrangay, baka man pugay ang pasali. Baka may inaagihan lang ang mga jóvenes na dipisil lang masabutan para sa inda. Pero dahil taman lugod ipagsabihin na nag-iinartis ka na, what if during meal, habang nagkakaon haputon, habang nagsolo-solo ang aki haputon, ano nangyari? In that context, nagkakaigwaning vice versa na pag-urulay. Bako itong perming one way sana. Kadalasan, yung man po nagiging resulta kung nata ang youth madumana sana sa barkada, tanay invalidate. Mhm. Dating dudangog. Okay. Yun, dahil tigada mo, may invalidate. Nakukulugan na didipi sila ng aki, sasabihon nag-iinarte sana. Baka nga nag-iinarte, pero dahil mo po bagang mawawara kung dadangogunta ang ambos-lagos na sisasabi, both sides. Yes. So ito po, pangapudan man na dangogunta man ang mga jóvenes nun yan. Iba ang henerasyon man nun yan, iba ang henerasyon kanino. Let us meet halfway. Habang nagkakaon, habang nagtatambay, mag-restorya. Mhm. I Yes. believe na magkakaigwa mang giraray dyan ni somewhere in the middle, meeting point Mhm. sa mga henerasyon ta. Yes. Tapos mas lalong magkakasinabutan, and ining pagkakasinabutan, nabunga ning mas maray na relasyon. Mhm. Okay. Okay. Ambos-lados Ambos-lados. na rason. Diba? Yes, Ayun ba na true yan? ito. Kasi minsan kita bagang mga youth, kikarawan na sana talaga ang mga gurang. Oo. Diba? And then, so iba man na mga lolo and lola, kumbaga daing man talaga na dadangugan na agrangay kan mga jóvenes. In fact, nasabi nga rin ni Sir Franz Casubago, iba ang henerasyon ngunyan, Oo. iba ang henerasyon ka nakaagi. Oh, that's why daw importante yun ang pagdarangog-dangugan Yes. sa lambang saro, di ba? Dakulaw na role pala ang talinga. Oo, eh. Ano? Kaya dapat di mabungog. Correct. Okay. Okay, di na kita partner ng kahaputan. Pasalamat kita sa Thank you tuwi ng so mga much, bisita. Sir Jimus Barrios and Sir Franz Dominic Samar sa pagtauning oras digdi sa programang Usapang Pamilya. Salamat po sa mga oras nindo, sir. Sigurado ako na sa mga nagmarati ang ngunyan. mga ano, Oo, sa mga nagmarati ngunyan, ginirabuhan, tinamaan talaga eh. Yes, eh. Tatamaan ka talaga kan mga sinabi ka ng mga bisita niya to. Anyway, salamatan po Sir Jimus and Sir Franz. Oo. Lugod man, mailing ni po kamo sa mga masunod na aldaw Tama. para po Oo. digdi sa programang Usapang Pamilya. Yes. Thank you very much. Thank you so much. Okay. Sige. Okay. Partner. Yan po mga parantabay, si Mr. Jimus Barrios, ang Population Officer for Adolescent and Health and Development, and si Mr. Franz Dominic Samar, Sarong Financial Advisor and former youth leader. Okay, ano po, partner? Kuya Nems, madiretso kami Kuya Nems. Ano? Okay. Madiretso kita ngayon na pagkahapon. Natawan ng taniki oras si Ma'am Si Edith. Che Edith Oo. Manila. Oo. Siya po ang pamayok ang Albay Senior Citizen Federation. Kung Che kasubago Edith, youth, ang oo. mga pag-iriba ta, a former youth leader, ngunya naman. Dangugunta naman ang lado kan sa tuyang lola. Yeah, sabi Lola, baga diba? ni Sir Franz kasubago, dangugunta man daw sa tuya na mga elders, di ba? Sir, Ma'am Edith, maray na hapon po sa imo. Good Good afternoon po. afternoon. Maray na hapon tabi sa Indundua na ikaduwa ko na ining salang Wow. sa indong programang Yes, ma'am. Usapang Pamilya. Ma'am Edith, salamat po Ma'am Edith sa permi pong pag-akomodar sa Samuya. Ano Di po? mo po kami pigsa sa yumahan, di ba? Para sa elderly,
anytime. Yes. Yun. Para sa DGB, all the time. Yun, Wow. Maray na hapon tabi sa Indo asin sa gabos na nagdadangog kayong programa na magayon. Maski nga di mainiton ang panahon, alagad yaong sinda nagadangog sa tuyang programang yan na hapon Opo. na magayon tabi ang topic na ini dahil yan baga ang pepuhan ng meeting of families. Yes, opo. Na pinsasabi world meeting of families na repuhan kasi narabutan ang pamilya. Opo. Sige. Maray na hapon po sa Indo Boss. Yes. Ma'am Edith, may mga pag-aadal po, no? May nagsasabi na ang boses da po kan mga elders dai na masyadong nadadangog sa society. Mhm. Ano po? Kumbaga, may pigsasabi, medyo harsh ining terminology. Okay. Pero nadadangog ko ini, personally nadadangog ko ini. Abay na kaya ka to, tagurang na ito. 'Di ba? Gugur na disregard ang mga elders na which is that ano po ang sa imong reaction duman po sa pag-aadal, mga pigsasabi na nagkakaiwan ning guro na disregard ang boses kan mga elders. Okay. Baka po man yan na sweeping statement. Kasi, igwa man ki mga nagtataram na ang mga elders, ang mga lolo, ang mga lola, yaon na sa indaan wisdom. Kasi, iabot mi na ang edad na ini, kung saan nag-agi na kami kang gabos na nangyari, na samuya na nauputan, samuya na naadalan, na-experience siya mi ini. Opo. Kaya, kumbaga, kung nagsasabi kay araw ka iyan, na disregard gari makulog iyan tabi sa talingaming pagdangogon. Yes po. Na garo baga so nagsasabi ka iyan dayon niya namatean, dayon niya na feel o dayon niya na appreciate sa pagpadaba sa iyan sa iyang lola o lolo at ang pamilya. Magurang man sila, Kaya, Ma'am Edith. Ay, sabi yun na nga ni nainutan mo tabi ko kuya magurang Opo. maabot man ka sa araw ka ini panahon na kung kamo man taramang kay araw ka iyan garo makulog sa buot na pigdi-disregard dahil hindi ko pamate ipagkamuot ang mga nag-edad ng araw ka ini. Okay, Ma'am Edith, ano po ang sa imong masasabi sa mga of course, sa mga youth ngunyan, kung igwa po kamuning abiso or advices, wisdom, ano po ang sa imong primeramente na maia-advise sa mga youth ngunyan especially? Okay, ang primero kayo tapi Kuya Dan ay Kuya A na tepuhan na maanaramang kang youth ngunyan ang pagkamuot. Okay. Katunday ka ti pagkamuot sa imong mga durang, sa imong mga nainot na nagkamurundag na yaon sa imong pamilya. Paano ka kayan makikashare? Paano ka makakahiras sa iba? Kung ang sa imong aning sariling pamilya, di mo namutan. Iyan po ang pinaka-importante. Ang sa kuya na ikataram tabi, mamutan ang pamilya, turog sa gabos. Enot sa gabos ang mahal na Diyos, ikaduwa ang pamilya. Tayaong katabi dyan. Kung dai ang pamilya, hain ka. Sain ka maduman. Kaya, ang sa kuya ko na tiglalaom ko na ang sa tuyang mga youth, kabataan niya na panahon, igwa ki mga Pera de los Buenos, igwa man ki day talaga nakakauna ki araw pa na pagkamot dahil siguro sa trabaho, sa pag-eskwela, na nalilingawan na naigwa niyaon sa laog kan harong na naghangalat na mahirasan kan sa indang pagkamot. As in pagrespeto. Okay. Yun po yan. Siya Edith, ano po kaya ang pwedeng maging paagi para daiman makalingaw ang mga jóvenes na mapakusugan sa indang relasyon sa mga elderly, sa mga lola as in lolo? Siguro tabi, primero, ang mga aki baga, nasa poder kan magurang. Okay. Kunyaon man so lolo lola kaibahan sa laog kan harong, ang responsibilidad kaya yaon sa indang magurang. Sa Opo. ama, sa ang lolo sa kalola
support na sa naiyan po na sabi may nagtatarambagang mga aki na para ngaya ka mo mga lolo-lola na sana Kumbaga. ka mo sigurang ni. Opo. So, garo na ininda nag-a-appreciate na sa indang magurang pinadakula kan lolo at saka lola ninda sa marhay na paagi. Opo. Kaya, maging role model ang magurang duman sa aki. Tanganin kung ano ang sa iyang nahiling sa panggurang niya, sa ama niya, sa ina niya. Mahiling niya iyan na iyan ang nakua kang sa iyang ama asin ina sa indang lolo at saka lola. Kumbaga, nagbaba kung ano sa nangyari duman sa magurang ninda, hali sa indang lolo and lola, mamanmatean ninda ito na talagang dapat susundon maninda ang sa indang magurang at saka respetuhon ang lolo at saka lola. Yes. Bako na sabihan na diyan na sana kamo sa gilid, kamayali naman kamong mag-abroad na dahil na kamo mabalik. Nailing mo na ba Araw yan? po pagkakaiyan kung minsan ang mga lingwaheng niyan, yung Opo. mga youth Yes na po. sana dahil mag-abot sa puntong araw kaiyan. Bako magayon, bako marirahay sa sosyedad. Lalo na kami na mga nainot ng nagkamurundag, Opo. ang pigahagad minaman sa natabi, respeto sa kabos. Maski tabi sa pag-iriba mi, maski sa anong antas kang sa tuyang pagkabuhay, pigahagad mi sa natabi, respeto. Mamutan kami kan sa mong pamilya na sabi magayon itong sinabi ka itong enot na youth na sinabi niya na Okay. no arin mo pa sasabihon na namumutan ka kung nakahutad ka na. Dadaing mo naman madadangog. Yes. Ayun po. Ang lang, kaipuhan, ngunyan, i-apresyar kung ano man ang natao na karahayan. Umaski nga ni, ang mga elderly baga, minsan, mga bugnuti na, sabi mga delikado na, mga gipiuno na, mga araw kaayan, dahil nga ni sa edad. Yes. Pero bako iyan rason na ang mga sa tuyang mga lolo o lola, it's a pwera. Kan mga ati sa laog kan pamilya. Dahil kung dai, iba pigsabi, kung dai supuno, dai man subunga. Yes. Diba? Kaya kaipuhan na kita sa laog kan pamilya, lalo na tabi ka mga youth, lalo dahil kamo sa ko madagit, ako pigataram ko sana. So mga nahihiling ko dyan, na nahihiling ko na may mga magurang na nag-iistorya sa kuya na araw kayan ang minsan ang namamatay ninda. Dahil siguro ini sa influensya kan sa tuyang environment, kan sa tuyang sitwasyon mo niya. Sabi ta, dahil pagkomparar so kami sa muya na panahon, Okay. sa panahon mo niya. Totoo po iyan. Ta kami, lain man sinagihan ni, ngunyan, lain man ang sitwasyon. Kaya, kumbaga, kami ka ito sa old school, lain man sa pagturo, ngunyan, lain naman. Kaya, pero da itabi dyan nahahali. Yaon mong giraran ang fundaments na, ang fundamento na kaipuhan ang mga magurang irespeto. Yes. Ang mga magurang tauan nin panahon na mamutan da ipagbaliwala. Ang samuya man sa ng objeto, mapakaray ang youth na magdakula sinda sa marhay, mag-agi sa marhay na tinampo, na marhay na dalan, tanganing makaabot sinda sa marhay man na padudumanan. Yan po ang kuya sa maisasabi sa mga youth na importantehon po. Lalo po, sabi ko na kung mahali ang youth sa harong, magtaram lamang ki, maduman na tabi ako, may dumanon ako, ma-eskwela na ako, ma-opisina na ako. Kung saan maduman magtaram, ko pare o ki Diyos kung may nangyayari, saan sususugon. Yes po. Correct po. Maaraman na sana kung saan. Kaya importante kong po na igwaki paghururon. Tama may itong sinabi kan sa rongges sa subago na may paghururunan. Pagkaigwa lamang ki family na time na pigaapod maghururon-huron ara mo niya na panahon ang lolo sa kalola medyo kaurin trimis na sa nakan youth na kami man
nag-a-adjust man kami dahil nga nita sa panahon nila in man ka ito. Pero ngunyan baga, iba man. So, ako personally, nag-a-adjust ako sa kuyang mga makuha ko Okay. na kung paano sindaba pakibagayan, arog na kaya ang panahon niya. Data pagkumparar kan panahon na inagihan ka. Iba yun na na panahon. Yun yan, tabi tabaga, so, kuya nangon yan. So, kada kulo na ang gadgets na nakakaistorbo. Iyo Opo. po. Kung minsan Opo. talaga, dahil naman na ririparo sa indang pag-iriba sa harong, Iyo po. puro na siya na gadgets, Yes. di ba? Na kaya, kaipuhan tabian may family time. Mag-urulay-ulay. Anganing magkasinarabutan. So halimbawa may mga nasala man na ginibo, i-remind na araw ka ini garo sala raso bago ano daw kung pag maliwat mo iyan sa karahayan mo man sana. Daiman tigurang na nagmamaot karatan sa aki. Puro baga ang gusto ka yan karahayan. Yes. Nganing mangyari pa man Yun. sa loob ng pamilya. Opo. Group- Nadangog po rin do Grupi- sa tuya ng mga magurang partner daing ibang gustong mangyari sa tuya kundi an maging marahay. Yes. Karahayan. Karahayan ang good partner. Diba? Garo kinudot sa puso ko partner sa mensahe ni Cha Eddie. Anyway, Oo. malaugon talaga, no? Iyo po, Tinamaan ka. Oo. Sa Edith, maray na hapon po. Salamat po sa Salamatan oras po din, sa pagtaoning oras. Opo. Thank you very Opo. much. Ayan na. Sige po, ang mga tugang si si Cha Edith. Opo. Laweng ko Manila. Nasa tuya na nakaulay ngayon na paghahapon. Mabuhay po kamo. Salamaton po sa oras Keep dito sa safe Edith. po and tamanon po ang salud, okay? Opo, salamat man tabi sa inyo. Jen, hilingan baga kita. Oyo po. Salamat pong Kaya marhay. sabi ko, pag upload mo, sabi ko, ay tama, nahiling ko, hindi ka nagsusunod. Oo, dyan sa... So, salamat tabi sa Indo, salamat Opo. sa management kan GB, sa pag-invitar. All the time, nagkaulay man kami kasi Sir Glenn, Okay. na baka in the near future, magkaigo kita tabi dyan ki program for the Yes. elderly. Opo. Anytime po, Na- bukas na bukas po ang programang Usapang Pamilya para sa Indo. Okay? Opo. Sige po. Sige. Salamat, Thank you very Tabi. much. Salamat. Thank you so Ma'am much. Edith. Afternoon. Okay, sige. Partner, ano? Sige po.